lagi bersama Belle di sini dan hari ini Belle mau ngajak kalian untuk nge-review keyboard dari Corsair. Dari dulu Corsair itu terkenal dengan durability-nya. Keyboard ini baru launching sih, tapi karena dia baru launching, maksudnya dia baru launching dan hype banget karena emang mantep luar dalam. Nah, K70, jadi namanya itu Corsair K70 RGB MK2, upgrade dari upgradeannya dari si K70 aja, K70 RGB. Terus K70 MK2 ini seharga kurang lebih 2.250.000. Dan Belle akan ngajak kalian untuk nge-review keyboard Corsair yang terbaru ini. Dan warnanya warna putih kali ini. Cantik banget gak sih? Putih campur aluminium besi gitu, silver. Wah, keren banget karena bosen kan kalau nge-review gaming gear yang kalau misalkan keyboard atau mouse atau headset warna hitam. Kali ini warnanya warna putih. Kayak apa sih? Langsung aja. Corsair keyboard yang satu ini memiliki bentuk yang simple dengan model yang oke, yang pastinya full size. Untuk detail body, K70 ini terdapat logo Corsair yang ber-LED RGB dan ada sentuhan chrome-nya. Berbahan plastik di bagian belakang dan berbahan aluminium di bagian depannya. Ini yang ngebuat RGB K70 ini jadi makin lebih kece. Soalnya si LED RGB-nya jadi lebih mantul dan dengan fungsi gabungan warna silver dan dengan ketemu keycapsnya juga berwarna putih, jadi aduh, jatuh cinta banget deh. Ada juga warna hitam yang nggak kalah kerennya. Berukuran dengan panjang 438 mm, lebar 163 mm, tingginya kurang lebih 24 mm dan memiliki berat yang lumayan yaitu 2,4 kg. Lumayan berat sih kalau untuk ukuran keyboard. Terus di bagian belakang terdapat dua kaki yang dapat di-adjust serta memiliki armrest. Nah, ini tuh berguna banget supaya tangan kalian tuh nggak gitu capek, guys. Balik lagi ke bagian keycaps. K70 ini berbahan PBT dan double shoot keycap dengan 100% anti-ghosting. Full key roll over dengan kata lain. Untuk pembelian K70 yang warna hitam tuh dikasih aksesoris tambahan seperti key puller dan switch cadangan serta ada 5 pilihan switch. Sayangnya di pembelian untuk warna silver putih ini nggak ada si itu aksesoris tambahannya tadi. Sedangkan dan cuma ada satu jenis switchnya yaitu rapid fire. Berikut tuh Belle mau kasih kalian lihat LED RGB dengan typing sound testnya. Untuk tombol multimedia, K70 ini sudah dedicated dan nggak perlu tombol kombinasi seperti FN plus F plus 1 atau lain-lain. Dan nggak ada tombol makro di Corsair K70 ini. Hampir lupa, Corsair ini juga punya colokan USB pass-through di bagian atasnya, guys. Colokan portnya itu juga ada dua, karena satu lagi fungsinya seperti untuk connectionnya si USB pass-through di bagian atas tadi. K70 ini juga support di Windows 10, 8, dan juga 7. Nah guys, sekarang kita masuk ke software dari si Corsair ini sendiri. Di sini gampang banget sih, karena dia udah sistem onboard memory yang kalian bisa langsung save to device. Dan di sini abis Belle punya settingan Belle dan Belle ganti jadi save number 1. So gampang banget, jadi kalau kalian kayak main di warnet yang sering gonta-ganti PC itu kalian nggak perlu khawatir karena ini udah sistemnya onboard memory. Dan kita langsung masuk ke Lighting Library. Di sini ada beberapa pilihan RGB yang kalian bisa atur sesuai kalian mau. Ada rainbow, color wave, snake, dan lain-lain. Lalu masuk ke bagian performance. Di sini ada pilihan dari si RGB-nya. Jadi terserah kalian mau atur seberapa terangnya, apa kalian mau balance, apa kalian mau agak
agak lebih ke ping-pingan. Dan kalau misalkan kalian mau atur itu menjadi ulang, kalian bisa langsung pencet reset to default. Jadi bener-beneran pengaturan itu udah balik dari awal dan bener-bener yang nggak pernah disentuh sama sekali, dan kalian bisa langsung save. Nah sekarang Bele, kalian lihat di video, Bele lagi cobain main pakai si K70 Corsair ini. Dan menurut Bele main dari si FPS atau game selain FPS itu enak banget, karena tadi juga dia ngebantu banget ada si armrestnya, dan satu ada armrestnya jadi tangan nggak capek, dan kedua tombol multimedianya itu udah dedicated, jadi udah nggak perlu kombinasi yang F1 2 3 atau FN plus 1 2 3, jadi udah langsung ceplok di situ, volume up, volume down, dan play, stop, pause, segala macam, next, previews itu udah ada di keyboard ini, dan udah gak perlu capek-capek lagi untuk pencet-pencet si FN bla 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 nya. Dan kita langsung aja ke kesimpulan. Jadi, kesimpulan yang Bele bisa kasih buat kalian itu ialah satu, harganya cukup mahal tapi worth it luar dalam, karena emang bagus luar dalam. Kalau misalkan kayak pilih calon istri itu yang emang cantik luar dalam. Terus yang kedua, body build-nya mantep, regrit, dan pipingnya itu enak banget, lembut. Terus dia punya font baru dan ada armrestnya, itu enak banget buat kalian. Kalau misalkan kalian emang yang berjam-jam main game di PC itu punya armrest tuh enak banget, dan emang armrestnya juga bahannya enak. Terus dia desainnya baru satu, dan ada USB tambahan port di keyboard atasnya itu, dan juga tombol multimedianya yang dedicated. Jadi nggak perlu repot lagi untuk pencet-pencet tombol multimedia yang pakai tambahan FN, F1, FN1 sampai 5 segala macam, karena dia udah dedicated dan emang gampang banget dioperasikan, dipakai maksudnya ya gitu pokoknya. Terus dia juga ada wrist rest yang emang enak banget dan gampang dilepas pasang. Kayak cuma itu aja kesimpulan dari Bele. Buat kalian yang di rumah, jangan lupa untuk di like, terus di subscribe, dan juga di share. Buat kalian yang punya masukan, kritik, dan saran, langsung aja komen di bawah. Bele here signing out. See you in the next video.